Khe tini pho tei waiha bo aini YouTube channel nai tongnai rok joto takhuk bukhuk rokno jotono no phuaing kaham, jotono kaham tongpai khna, hinkhe chwng phano kaham no. Khe nang tini ni aini video kwma twi nai nang thumbnail rok title rok nuk phano si khna. Hinkhe bo WMA, WMA hingmoni, hinkhe nang adale comment rok phano sao, aibi graph rok phano sa phunukdi bai, graph rok phano kisa phunukdi hiye adale sao, aboni wngbo. Hinkhe bo WMA part no nangno bono ang kaham khe example phunuknai, hinkhe bo WMA ni example no kaham khe no kheye phunuknai, hinkhe khata o phano, graph khata o phano bo graph twi saye nangno phunuknai, hinkhe nang nai naidi kaham khe no, hinkhe bo songmani, abo songmani design phano songye phunukmaya phano, boro phano nangno bo songmani phano sanai, bodi ma design ni songmo. Hinkhe nang chaya hinkhe subscribe riya khongkhe subscribe riya di, chaya hinkhe bo like ridi, tei nang dol rok bai phano share khe di, abo wngkhe se tei chwng joto phano silai mainai, abo boni hinkhe phaidi ta o nailaina. Boni part ni bono no kaham khe, boni bo part no no swkang kaham khe nangno phunuk lanai, nang kaham khe aste aste khe naiye nchiye ladi. Khe phaidi ta o nailainai no. Ebo nai naidi, boro colour keksukha nang, bodi khe ma colour phano khe lamaio, boni jaga tei colour phano khe maio. Bo colour khe wngkha mungha, mungnwi, mungtham, hinkhe mungbrwi, mungba, mungduk, mungsni, mungchai, mungsku, nwi khan ek colour juda juda ma nwi khan colour tong payanai nangnai boro. Wnghi o nai naidi nang phano nuknai, ebo khe khrang. Bo khrang pho se khrang dal nwi ka o boro khrang dal nwi. Hinkhe bo tei keha uchi bo pho khrang. Bo pho khrang no hinmaya mungha, mungha, mungnwi, mungtham. Boro ketham o se mungtham colour nangnai. Hinkhe bo pho, boro pho mungtham colour nangnai. Bo khe yellow colour, yellow phano mungnwi ma. Hinkhe bo orange colour tongphio, naidi bo khe blue colour dei ma nukphiya. Bo khe pink, oro phano mungtham. Boro o mungtham colour, boro o mungtham colour, boro o mungtham colour, nwi khan ka o. Boro. Nai naidi, bodi kheno. Ta o bo suiye phunukmo, graph o twi saye suiye phunukmo, je bodi kheno wngnai. Ta o ha hinkhe se bo graph o twi saye, bodi khe khoye nai naidi nang chanai se. Chanai hiye no ma chungo, bo nchro bodi khe twi saye kho nai naidi. Hinkhe bo nchro boro khe sat khan sat khan khe se ne. Sat khan sat khan khe se ma sungo ne. Sat khan sat khan khe sungna koi bo tong. Obo bo puila bo khrang nukmo bono bo sat khan khe sungnai, hinkhe bo aboni bo pore ni bo tei keha khrang nukmo abono bo sat khan khe no sungnai, bono bo sat khan khe no sungnai dalauye. Hinkhe tei borok phano pa sat khan sat khan khe no sungo, boro bo colour kethang kaya de bo colour, bo kethamo bo bo sat khan sat khan khe no sungnai. Nwi khan colour juda juda nango bo asa part o sungnai. Hinkhe bodi kheno ta nangno bo je graph o phunukmo bodi kheno twi saye kholao. Nang nai naidi hinkhe aini to bodi ma colour sketch pen kwrwi boni nangno bo phlok khe bo kaham khe phunukmaya are bo nang nai khe sale sinai bodi kheno wngthanai pa nai naidi bo nchro. Graph o swkang twi saye nai naidi, graph o twi saye. Graph o twi saye yago thanthi nai songpai khe aro o khoye nai naidi bodi khe chanai. Bo khe WMA, bo WMA ni part no wngha. Bodi khe bo kenwi, kenwi nuk bai ye, kenwi nuk bai phiye, uchi kenwi ridi, kenwi nuk bai phiye, kenwi ridi khe. Akhe ri ye khosaye nai naidi, abo khe chanai. Je bo graph o bo wngthai, graph o wngthai ri wngdi kheno ri ye khosala khe cha thanai. Bo khe nangno bo example phunukmo khe sudu bo WMA baiching ni, abo WMA no baiching o phunuk, aboni example phunuk se wngha. Hinkhe boro pho se sudu bo baiching o pho se nwi khan colour nangnai, nwi khan colour. Boro o sat khan sat khan chro khe sungnai na koi, sat khan sat khan khe sungye nwi khan colour nango bo. Bo khe WMA mul. Bo part ni. Bo khe boma ni mul. Bo khe W. Hinkhe chwng ro lo colour le kheya, are pho je chwng chini thi colour tongmo khemi. Hinkhe bo khe chronwi khosanai, chronwi beranai. Uchi hi chronwi khosa phinai. Obo chronwi bai ye bo tei keha colour pho chronwi khosa phinai, hinkhe chronwi bai phinai, uchi hi chronwi khosa phinai. Hinkhe chronwi bai ri phiye, bo chronwi bai riye tre keha colour no, uchi bo green colour no uchi khosa phinai chronwi. Hinkhe chronwi bera phinai, uchi chronwi khosa phinai. Hinkhe ro chronwi bera phinai, hinkhe tabuk bo kormo. Bo yellow colour bo ma pho chronwi khosa phinai, hinkhe chronwi beranai, uchi hi chronwi khosa phinai. Hinkhe tabuk khe bo part pai ha, uchi hi bo sakani bo ma khe Chi ro o ni uro chwng tai bera bi mo chwronwi mano khosa phiye, bo chwronwi chwng tai khosa mono bera ye, uchi jang kho bai chwronwi khosa phinai. Hinkhe tok khe bo chi saka ni tai bo chwng bera mono la phi ha, bo chwronwi ma, bo chwronwi la sa phinai, bo chwronwi bera phinai, hinkhe bo chwronwi khosa phinai. Khe bo khe para kheno khosa thanai. Obo jang boro pas khan jora char khan, jang jor char khan jora khe chwng kathau rinai bo khe. Bo ma mul bai char khan jora. Bo chwronwi bera o, chwronwi khosa o kheno chwng par kholanai bo. Koi juan chaya ma bo le. Mui mai thau ya khe se ma cha phi thang. Kuai se chon chum de, kok tha jugen chang sa. Sagari kakma. Kuai le cha phi bui khe. Kene kene ya. Uchi tau khe borom dikhe uchi bo first yo chwng khomo dikhe uchi khe phiya. Bo le lo le khopai ni nangya nang khobo aswk jora kho ne. Arpho o nang srai khe nukya mo bo ye chwng aswk twi sa ye phunuk. Kene khosa phiha. Kene khuiklai ha, uchi kene khosa phiha. Ke khuiklai phiha, uchi kene khosa phiha. Kene khuiklai phiha, uchi kene khosa phiha. Kene khuiklai o, kene khosa o, kene khuiklai o, kene khosa o ke. Bo kene, kene khosa phiha uchi. Par bo dikhe no kheye thanai. Nai nai gadi bikhe hala sode solai ha bo W ma. Bo dikhe gra bo twi saye khoye nai nai di chao. Nai di bo kene khuiklai o, kene khosa o. Chwronwi khe khuiklai nai ha, chwronwi khe khosa nai ha, bo gra bo je nuk bo, bo dikhe nuk ri te thingyo. Bo dikhe nuk ri te mo jaga o nang bo dikhe khosa ye nai nai di. Hinde bo dikhe no wng thanai hinkhe bo je bo khemo rw no, bo khemo rw no, bonthai rimo rw no bahai yo bo kasanai. Je obo singklai ye twimo abono khe na khosanai ne. Khosa mano kho. Bo chwng khosa mano khe khonai hana. Abo bo khosa mano khe khonai hana koi, abo kho khe bono nthai bai khonai hana koi tok thing yo bo. Chwronwi bai o, chwronwi khosa phio, chwronwi bai o, chwronwi khosa phio kheno par khosa thang thanai bo W ma. Bo khe W ma part no ha. Sketch pen bo colour pai thamo mi, bo colour phlok khe bo khe phunuk maya, boro nang. Sadi. Bo khe W ma suknwi ma khe, brekhe suknai hinkhe ang sa khna rinai. Bo colour keha ni, bo colour keha ni asto khan suknai, bo bai mile rinai hinkhe. Bo khe asto khan suknai, bo bai dalok yakhomani asto khan bungno sahwng khe suknai. Wngkhe tre asto khan khe bo bai dalok ye ma sungphinai. Bo ma bai dalok ye, bo colour bai ma sungphinai, asto khan bo bini colour no. Hinkhe 16 khan joma o khe bo bini colour khe 16 khan ma sungnai, hinkhe bo colour bai bo colour no dalok sungmo khe asto khan. Hinkhe asto khan kaha, hinkhe ro asto khan bo green colour bai bo kwkhwrang bai dalok phinai, uchihi bo ma colour no tre asto khan. Bo bai asto khan dalok o bo ma colour no, akhe bo bai asto khan dalok o bo ma colour no. Hinkhe bo bini sahwng pho, bo bini pho 16 khan karinai, bo bini pho 16 khan karinai. Hinkhe bo kormo, bo kormo pho, bo kwkhwrang khe bo ma colour bai asto khan sungha, hinkhe bo kormo bai uchi asto khan dalok ye sungphinai. Hinkhe asto khan karwi ye sungkhe bo boma mul bai milenai, hinkhe bo uchihi bo khrang bai astokhan bo kormono dalok phiha, hinkhe bo bai dalokye sungphinai astokhan boma colour no, bo kormo bai bo kormono astokhan dalokye sungphinai, hinkhe bo bungno bera phinai, hinkhe bo bung, bo bai bono dalok phinai. Hinkhe bo bini colour tre astokhan sungnai nangmi, bo bai dalokye astokhan dalokye sungha. Hinkhe boma pho astokhan no kaha, bo bung bai dalokye sungmo. Hinkhe bo tok khe boma sungnai, bo bai bo pink colour bomano dalokye sungphinai. Boma pho astokhan sungphinai. Hinkhe bo astokhan, boro le astokhan kathao ha, hinkhe bo bini pho 16 khan no kathao ha. Hinkhe bo bungno bera phiha 16 khan kakhe. Hinkhe bo colour bai bo colour no dalok phinai uchihi. Bo pink colour, bo pho pink colour no. Hinkhe bo pink colour bai bo pink colour no uchi astokhan dalokye sungphinai. Hinkhe bono khe, tok khe bono khe bera naiha, bini khe 16 khan kathami hinkhe bo bai jang bono bo somsui khe ma boma colour no, bo pink colour somsui khe mano dalokye sungphinai tre astokhan, bo bai astokhan dalokye sungha bono, hinkhe uchihi bo bai astokhan dalokye sungphiha. Hinkhe bo boma colour khe bo begun colour resen tong tong, boma colour khe, hinkhe boma khe bo chroha sungphinai, ksom debra chroha sungphinai, akhe bo chroha sungphinai, ksom debra chroha sungphinai, bo sungphinai, uchi ksom debra pho chroha sungphinai. Je bo colour malaiya hani, akhe astokhan sungranai. Hinkhe bo colour malai phuo khe bo chroha, bo sungphinai, bo chroha, bo chroha sungpai khe ksom debra tongha sungphinai, uchihi bo keha, obo colour keha khe sungphinai. Uchi ksom debra tongha sungphinai khe bo pho astokhan kariye sungma sungnai bo pho. Bo sungmo khe bo bai bono dalokye ma sungnai. Aswk khe dalokye brangno sungpai khe bo ksom debra tongha ma sungnai. Hinkhe bo khrang bai pho akheno sungthanai bo, bo bungno bo bai dalok paiye astokhan kakhe bono bera naiha, boma colour no bera naiha, akhe bo bai bo khrang no dalok phinai. Hinkhe bo colour sungphinai, hinkhe bo colour sungye, bo colour bo khrang pho sungphinai, ang pho khe ksom debra tongha ma sungphinai, akheno bo pho par sungthanai hinkhe. Bo yellow colour rok pho kheno sungthanai ne, bo yellow colour pho bo khrang bai pho akhe dalokmo le akheno sungthanai. Akheno hinkhe tin jora le aswk no ha. Khe nang chiya kho khe comment rok sahidi, chwng tre waiha phunuk phinai.